بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. Сийлахь волчу АллахӀ Дала вай юьйцуш йолу ялсаманин охӀла дойла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу ялсамани чу кхачадойла-кх вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цу ниӀматашха садохийла-кх вай. Вай ялсаманин куц дийца дуьйлур ду аьлла, барт хиллера, тӀаккха вай тахана ялсаманин неӀарш юьйцур ю. Ялсаманин неӀарш юьйцур ю вай, тӀаккха вай хьаха ма-дарра, ша и ялсамани чохь долуш долу ниӀматаш доцца вай хьехадира, тӀаккха и хӀора деана долу ниӀматаш ду, уьш ша-ша хьехор ду вай. Ткъа Делан Элчанан, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал вайна ма-дарра, ялсаманин неӀарш ю. Цу тӀехь вай цхьа а шеко яц, ялсаманин неӀарш ю, оцу ялсамани чухула малайкаш чудоьлху, ялсамани чу адамаш чудоьлху цу чу. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب боху Дала, Ӏадн бохуш йолу ялсаманаш неӀарш хьайиллина лаьтташ ю хьуна царна боху, бусалбачу нахана. НеӀарш хьайиллина ю аьлла Дала билгалдина. والملائكة يدخلون عليهم من كل باب. Ялсамани чохь хьолаш дуьйцучу хенахь, и бусалба нах цу чу кхаьччу хенахь, малайкаш хьан чу оьхур ду боху хӀора неӀаролла. Хьан чу оьхур ду царна неӀаролла: «سلام عليكم بما صبرتم». Делера салам-маршалла ду шуьга доккха, аш шу собаре чекхдовлар бахьана долуш. «فنعم عقبى الدار», баккъала а дика верзар ду шуна шу, шу кхаьчча йолу меттиг боху малайкаш цаьрга. Иза АллахӀ Дала вайна хабар дина хӀума ду, и малайкаша уьш долччола, и неӀарш йолччола хьан чу оьхур ду аьлла. Дала сурату Зумар чохь а дийцина иза: «حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها», аьлла. И бусалба наха ялсамани тӀе хьан тӀе ма кхаьччехьа, «وفتحت أبوابها», царна ялсаманаш неӀарш дӀаеллар ю. «وقال لهم خزنتها», ялсамани ларош долу малайкаш цаьрга эр ду: «سلام عليكم», салам-маршалла ду шуьга. «سلام عليكم طبتم», ма дика хилла шу, ма дика хилла шу Ӏамал. «فادخلوها خالدين». Чу гӀойша, цхьа а чаккхе йоцуш, цу чохь хир долуш чу гӀойша аьлла цаьрга малайкаш эр ду аьлла. Иштта Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисашкахь хьехина ялсаманин неӀарш. Уьш, масалан, мархи баттахь хьаеллаш ю аьлла. Вайна ма хаара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухари, Муслим чохь деана долу хьадисехь боху: «إذا جاء رمضان فتحت أبواب الجنة». Мархи бутт тӀебеача, ялсаманин неӀарш дӀаеллаш ю боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Оцу ялсаманин неӀарша, вайна ма хаара, и неӀарш бархӀ ю. НеӀарша бархӀ ю. Жоьжахатин неӀарш ворхӀ ю, ялсаманин бархӀ ю. وأحد هذه الأبواب, масалан, цхьайолу неӀарш шайн цӀераш а ю, вайна билгалъевлларш. Масалан, Райян аьлла цхьа неӀ ю. Райян боху, хьогалла дӀаялар ду-кх. Рай ю иза, хьогалла дӀаялар ду. И Райян хьогалла дӀайоккхуш ерг ю-кх иза. Иза хьанна ю хаьий шуна хьогалла дӀайоккхуш ерг? Иза марха кхобуш хиллачарна ду. И марха дукха дезаш хиллачарна ду. И марха, и цу мархана тӀехь чӀогӀа тӀера хилла болу бусалба нах буй, царна Райян ю кечйина. Сахьихьайн чохь деана ду, Бухари, Муслим чохь деана хьадис ду, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, ялсамани чохь бархӀ неӀ ю аьлла. «باب منها يسمى ريان», элира боху Элчано. Царна юкъера цхьа неӀаран цӀе Райян ю элира боху. «لا يدخله إلا الصائمون». Цу чу марха кхаьбна болу нах, мархана тӀехь чӀогӀа сутара хилла болу нах буй, уьш ши бен бохуьйтур бац боху. «فإذا دخلوا», и марха дукха дезаш хилла болу нах чу ма баханехьа, «أغلق فلم يدخل غيرهم» боху. НеӀ дӀакъовлур ю боху, цул тӀаьхьа цу чу цхьа а гӀур а вац боху. И мархана тӀехь, мархана тӀера хилла болу нахана кечйина неӀ ю и неӀ, и ялсамани царна ю. Масалан, вайна ма хаара, Делан Элчано кхечу хьадисехь билгалйина йолу неӀарш, масалан, ламаз аьлла неӀ ю, сагӀа аьлла неӀ ю, джихӀад аьлла неӀ ю, масалан. Иштта вай ма-аллара, Райян марха кхобуш хиллачарна аьлла неӀ ю. Абу ХӀурайрас дийцина долу хьадис чохь деана иза: «من أنفق زوجين في سبيل الله من ماله». Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла-кх, Делан некъа тӀехь ахча дӀахоьцуш хилла болу нах, деши а, дети а бохург ду-кх иза. Шена дезарг, сов оьшург, ца оьшург, тӀаккха деши а, дети а аьлла маьӀна дехна-кх цунна. И шена дукха дезаш хилла долу даьхни дӀахоьцуш хилла волу сага Делан некъа тӀехь. «دعي من أبواب الجنة». Ялсаманин неӀарш чуьра хьакхойкхур ву боху цуьнга. «وللجنة ثمانية أبواب، وثمانية أبواب». Ялсаман вайна ма хаара бархӀ неӀ ю боху Делан Элчано. «فمن كان من أهل الصلاة», и ламазан тӀера хилла болу нах боху Делан Элчано. Ламазан тӀера хилла болу нах а, цаьрга кхойкхур бу ас-сала аьлла йолу неӀарол, ламаз аьлла йолу неӀарол кхойкхур бу цаьрга. ومن كان من أهل الصدقة, сагӀан тӀера чӀогӀа хилла болчу нахе, цаьрга кхойкхур бу хьуна садакъа олуш йолу неӀарол. ومن كان من أهل الجهاد, жихӀад дукха дезаш хилла болу нахе кхойкхур бу хьуна жихӀад аьлла хилла йолу ялсаман неӀарол. ومن كان من أهل الصيام, марха кхобуш хилла болчаьрга кхойкхур ду хьуна من باب الصيام, мархан неӀарол кхойкхур бу хьуна боху цаьрга. Или Райян вай хӀинца ма хьехадарий. ТӀаккха Абу Бакарс хеттира боху Делан Элчане: «Я Расулаллах, хила йиш юй иштта?» аьлла. И мел йолу неӀарол цхьаьнгге кхайкха йиш юй аьлла. Оцу мел йолу неӀарол цхьана саге кхайкха йиш юй аьлла. ТӀаккха Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ю аьлла. Ю, хьо царах хилар сатуьйсуш ша, элира боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха и хӀун бохург дара, хӀинца Абу Бакрс хеттинарг хӀун ду, и хӀинца и мел долу хӀума цхьана сагана чохь хила йиш йолуш дуй, ламаз тӀера а ву иза, мархан тӀера а ву иза, жихӀадан тӀера а ву иза, сагӀан тӀера а ву иза. И мел долу сифат ду-кх цуьнгахь. ТӀаккха и массанхьа чу кхайкха йиш йолуш вуй аьлча, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ву элира боху, иштта хила йиш йолуш ву иза аьлла. Кхечу хьадисехь Делан Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «أن الذي يتوضأ فيحسن الوضوء». Ваха а вахана, цӀена ният дина, цӀена хаза ламаз а эцна, ламаз, кхачаме ламаз а эцна. Сигала хьала а хьаьжна, доӀа доккху цо: «أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله», аьллачунна, Делан Элчано аьлла-кх, цунна бархӀ неӀ дӀаеллаш ю аьлла ялсамани чуьра. «يدخل من أيها شاء». Цу тӀехь цунна валар нислахь, «يدخل من أيها شاء». Шена лууш йолу ялсаман неӀарчу чу гӀур ву иза аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисехь а аьлла иза, Муслим чохь деана долу, кхачаме цо ламаз эцна, цо и шахӀадат далийна, цо и дӀадерзадохь, то есть и ламаз эцар дӀадерзадохь, бархӀ неӀ хьаеллаш ю цу сагана аьлла. ТӀаккха кхечу хьадисехь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьтту агӀор бохуш цхьа неӀ йийцина. Аьтту агӀор или аьтту неӀ аьлла дуй. Иза вай хьалха бийцар-кх ялсамани чу боьлхуш болу, шайна Ӏазап хир доцуш, я барт-хаттам хир боцуш, я цхьа бала хир боцуш, ялсамани чу боьлхуш болу нах бийцар-кх вай хьесап хир доцуш. Оцу нахана кечйина неӀ ю боху шайна Бабул Айман олуш. Аьтту неӀ боху ду иза. Аьтту агӀор неӀ боху ду иза. ТӀаккха или тӀаьххьара, или хьалхара неӀ хила мега-кх иза. «وبقيتهم يشاركون بقية الأمم في الأبواب الأخرى». КхидӀа болуш болу нах кхин неӀарш чу гӀур бу, уьш ша шайн неӀарол чу гӀур бу, аьлла-кх цо. Аьтту агӀора йолуш йолу. ТӀаккха иштта Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду, Делан Элчано элира боху, Ӏалайхиссалату вассалам, АллахӀ Дала шега эр ду: «Я Мухьаммад», аьлла. «أدخل من لا حساب عليه من أمتك من باب الأيمن». И хьесап доцуш болу нах барий хьайн уммат юкъера, барт-хаттам боцуш болу нах, уьш ша оцу аьтту неӀарол чоьхьа баха аьлла, эр ду боху цуьнга. «وهم شركاء الناس في الأبواب الأخرى». Уьш ша, и кхидӀа йолуш йолу неӀарш шайн лаамехь бу уьш ша, кхечаьрца чу баха йиш йолуш. Амма уьш ши бен чу баха ца мегаш ша цхьа неӀ ю. Элира боху, эр ду боху Делан Элчане сийлахьчу АллахӀ Дала. ТӀаккха иштта оцу неӀарш хьокъехь, церан шоралла ю иза а йийцина Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цхьадолу хьадисашкахь. ХӀинца вай неӀарш ю аьлла билгал хили вайн, и неӀарш бархӀ ю аьлла билгал хили вайн. ТӀаккха оцу неӀарш чухула нах чу гӀур хилар, малайкаш цу чухула чу доьлхуш хилар билгал хили вайн. ТӀаккха цхьадолу хьадисашкахь Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла, и ша ялсамани шоралла, неӀ ю шуна кхузахь юьйцург. Ялсамани яц шуна. Ялсамани неӀ Маккани Хьаджар бохуш, Йеменехь йолуш йолу, то есть Меккани Йемен юкъахь йолуш йолу расстояние, иза ю аьлла-кх цо оцу шина неӀаранна юкъахь йолуш йолу, то есть шина створкан юкъахь йолуш йолу меттиг. ТӀаккха кхечу риваятехь Маккани Басрайни аьлла. Басра, или Бусра, иза, масала, хӀинца со гал ца велахь, Ирак цу агӀор ю-кх иза, масала. Иракехь ю моьттуш ю-кх со хӀинца Басра. ТӀаккха йоккха расстояние ю-кх, тысячами километров ю-кх иза, масала. في الحديث السابق متفق عليه, Делан Элчано боху, Ӏалайхиссалату, шен са керахь долуш волу АллахӀца дуй ма бу ша: «إن بين مصراعين من مصارع الجنة», ши неӀ юй, оцу ши неӀ хӀинца хьалочу, мисраӀ бохург ду иза, и ша неӀ хьалочу йолу меттиг ю-кх иза, петлиш ю уьш. Оцу шина неӀара юкъехь, «إن بين المصراعين من صاعج أو ما بين عضادتي الباب», и шин неӀара юкъахьа, «كما بين مكة وهجر», аьлла цо. ТӀаккха иштта эзаршкахь километраш хиллала меттиг ю, то есть Меккани Йеменан юкъахь, я Меккани Иракани юкъахь хиллала меттиг ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шин неӀара юкъахь. Кхечу хьадисехь вай ма-аллари, и Абу ХӀурайрас дийцина хьадис ду. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: «إذا دخل شهر رمضان فتحت أبواب السماء». И неӀарш, хӀинца оккхул яккхий йолуш йолу неӀарш, мархи баттахь хьаеллаш ю элира-кх вай. Стигал неӀарш хьаеллаш ю, тӀаккха ялсаман неӀарш хьаеллаш ю, жоьжахатин неӀарш дӀакъовлуш ю аьлла. ТӀаккха цхьайолу риваяташкахь, оцу хьадис цхьайолу риваяташкахь деана, оцу шин неӀанна юкъахь йолуш йолу меттига, иза 40 шарахь некъ баллал меттиг ю аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. 40 шарахь некъ баллал, масалан, дийнахь цо 40 километр некъ беш хилча, баттахь, то есть шарахь цо 500 километр некъ бо элира-кх вай. ТӀаккха и 500 километр ахь на 40 ахь умножить дахьа, иза 2000 шо хуьлу-кх вай. Или 200 шо хуьлу. Ткъа иза, масалан, или 2000 километр хуьлу-кх, я 3000 километр. Йоккха меттиг ю-кх иза, муха дийча йоккха меттиг ю иза. ТӀаккха, масалан, Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, яра хьадисаш вайн масалан далийна ду. Цхьа хӀинца тайпа далийна дац уьш. Масалан, Ӏарбу маттахь иштта олуш ду иза. Масалан, хьан цига кхача, масалан, цхьа оццул шарахь некъ бан беза аьлла, я оццул дӀаваха веза аьлла. И, масалан, Ӏарбошна шайна йовзуш хилла йолу масалаш ду, цаьрца царна далийна ду цо иза. ТӀаккха Делан Элчано хьадисехь тӀаьхьара боху цо: «وليأتين عليه يوم», оцу йоккхачу неӀара дуй хӀинца, оцу шин неӀара юкъахь йолуш йолу расстояние кхийтара-кх вай. Оццул йоккха иза йолушехьа, денош догӀур ду хьуна боху, оцу неӀара тӀехьа нах чу таттабелла де догӀур ду хьуна боху. Чу таттабелла меттиг хир йоцуш догӀур ду хьуна боху Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Иштта кхечу хьадисехь хьахдина иза, и чу таттабелла, затор йолуш, дукха нах болуш чу таттабелла зама йогӀур ю хьуна аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, и неӀарш дукха яккхий йолуш. Цунаха вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, ялсаман неӀарш хилар, и неӀарш яккхий хилар, ткъа неӀарш юкъахь йолуш йолу меттиг Делан Элчано, Ӏалайхиссалату, масалехь йийцина ялийна хилар, эзаршкахь километр эр ду-кх вай, эзаршкахь километраш йолуша, йоккха, яккхий и неӀарш хилар, и яккхий йолушехьа адам чу татталур хилар цу ялсаманаш чу. И чу баха, чу ца бахалаш эр ду-кх вай, чу татталур хилар, и де догӀур хилар. И хӀун бохург ду? Делан къинхетам боккха хилар билгало ю иза. Делан къинхетам боккха хилар билгало ю, чу боьлхуш болу нах шорта хилар билгало ю иза. Сийлахьчу Аллахьна хастам бу-кх. Кху тӀехь вай, иншааллахӀ, тахана тоам бийр бу вай тӀейогӀуш йолу мажлисехьа, оцу ялсаман чохь долуш долу даражаташ дуй, Делан Элчано хьехина долу даржанаш. И даржанаш хьехор ду вай, уьш мел хуьлу, мел даккхий хуьлу, кху тӀехь вай тахана тоам бийр бу. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Сийлахьчу Аллахь Дала ялсаман охӀла дойла вай.